Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, jumpa lagi bersama saya Yus Ruslan. Dan saya Delvi. Pada kesempatan hari ini saya akan unboxing sebuah produk baru dari Vivo. Y17. Belum lain. Y17. Dan ini warna mineral blue. Kelihatan ya? Ada apa Ini tipe baru. Nih, kita lihat spesifikasinya di sini. Kelihatan tidak? Fokus. Nah, ini dilengkapi RAM-nya 4GB, internalnya 128GB, baterainya wow, kelihatan baterainya 5000 ya, kan sini 5000 mAh. Spesifikasinya di belakangnya ini ada triple kamera, kemudian di sini sudah baterainya berkapasitas 5000 mAh, kemudian sudah dilengkapi dual engine fast charging. Oke, langsung saja kita lihat ada apa di dalamnya. Ini masih tersegel ya. Mbak, dibuka Mbak. Baik. Ya, kita lihat ada apa aja di dalamnya. Ya, di kotak pertama kita dilihat ada jelly case, lumayan free dari Vivo, dan ada kartu garansi. Kemudian ya itu dia unitnya. Ini yang varian warna mineral blue. Wow, mewah ya guys. Oke. Oke, ini dia unitnya. Kemudian ada apa lagi di dalamnya? Mari kita lihat di dalam kotaknya sambil menunggu ini di setting. Ya, di dalamnya ada nomor email. Kemudian ada kabel data. Tipe apa kabel datanya, Mbak? Ternyata kita lihat dulu. Ya, ternyata masih micro USB. Tapi tidak apa-apa, yang penting sudah fast charging. Kemudian dapat earphone. Kemudian ada adapternya. Voltasenya berapa? 9 volt. Ya, 2 ampere. Oke, 18 watt fast charging. Iya, oke. Lalu kita lihat unitnya. Oke, di setting awal dulu. Maaf ya, nggak fokus. Ya. Oke, itu setup awalnya. Kita lewati dulu. Oke. Ini dia setting awalnya. Ya, ini tampilan awalnya di Vivo Y17. Oke, kita coba kameranya. Ya, kelihatan muka saya ini. Ya, itu kamera depannya, dan ini kamera belakang. Udah ada lensa wide angle. Oke, udah ada live focus juga, ada lensa wide angle. Ya, itu contoh sampel kameranya. Tuh, video-videonya bisa merekam sampai dengan Full HD. Oke. Ya, kurang lebih segini dulu dari kami. Ya, ini tampilan dari Vivo Y17. Warnanya sungguh bergonjreng-gonjreng, ini sampai kayak kaca, kita bisa ngaca. Jadi kalau bepergian mirip sama apa ya? Oh iya, kalau ini desainnya mirip Mi 8 Lite, cuman ini warnanya lebih ke hijau-hijauan. Terus susunan kameranya juga sama kayak Mi 8 Lite atau seri Mi 9 yang tipe kamera kayak gini. Ini perpaduan hijau dan ungu. Ya, begitulah. Ya, warnanya seperti itu. Ini tampilan depannya. agak mirip sampai cuma warnanya lebih Oh, ini yang nebula, yang di sebelah. ini lebih biru, ini cenderung ke hijau sih. Ya, kurang lebih seperti ini.
nanti video reviewnya terpisah ya, ini hanya sekedar video unboxing saja. Kurang lebih ya untuk impresi pertama dari jenis layar kita udah layarnya udah 6,39. 6,39. Jadi untuk main game PUBG Mobile Legends ya game-game zaman now lah ya, kita udah ngerti banget, apalagi didukung sama penyimpanannya yang udah 128 GB. Kalau untuk kamera juga ini sudah lengkap dengan fitur kamera, jadi sudah susunannya ada kamera utama 13 megapiksel, kemudian kamera wide angle 8 megapiksel dan kamera bokehnya 5 megapiksel. Nanti spesifikasinya saya tampilkan di layar. Untuk link pembeliannya nanti saya kirimkan match ke toko saya. Jadi nanti diarahkan ke sini untuk pembelian Vivo-nya. Untuk program Vivo nanti hari ini sampai lusa itu dapat free kuota 10 GB dari Excel. Nanti setiap bulan dikirim 10 GB sampai dengan September atau Oke, videonya sampai sini dulu. Sampai jumpa di video saya selanjutnya. Sama saya Yus dan rekan saya Delphi. See you.